hainihai khairok masang satini butak khaiwi saprak jakha 10,323 phwrwngnairok borokni manthai no sanna thangwi tangsalo bidhansova bhavan obhijan o thangwi CRPF police rok bai butak khaijakna nangkha khairok masang sa belai khairok susu buri yogliya salaya yogliya pura yogliya naidi nokni baskang basang phunogui tongo exclusive koktma basuk khairok ma sangsa khaibi butak khaijakha borok নিজের পেটের তাগিদে তারা সুপ্রিম কোর্টের রায় অনুযায়ী তারা চাকরি গেছে না আরটিআই অনুযায়ী চাকরি গেছে না তারার উপরে লাঠিচার্জ করছে মা বোন সবাই মারছে কেউ বাদ রাখছে না যা বিচার বহুমানে করবো মানুষের উপর আঘাত আমরা ন্যায়ভাবে আইছি ন্যায়ভাবে kolom tui o thui hawde klaino bono borongni khari dukhao sungmung kokawi tongo mo haike khairok ma sangsa khaiwi khas hamari kri khaiwi man thaino san thani mo haike butau khaijak mani saprak jak mani o thui rok o kolom tui rok hawde klaino tamni hinba power of finance kang borok no kok ro jak nongo borok no kaham khinar ki tongnai tei wana jak nai kri hnai borok no BJP IPF ti power of finance kang board namani phiaba power of phaiba ullo borok no tomaro jakha khairok ma sangsa khaiwei butok khaijakha waise waini ya wai ne bujakha tokjakha nrono sung phonogui tongmani 26 September 2022 tangsalni mangpli phonogui tongmonrokno 10,323 phwrwngnai bodol Bidhansova bhavan obhijan borokni sanmungno teiwi kaisa choba ongkhor thanibo police CRPF songbai dagewi butok khairo jakha mohai khas hamari kwrwi mohai khairokma kwrwi tini sukjora kebon nukyakho borokni paithakni choba eba borokni paithakni manthai busukjora tei tamabu angno borokni buthai busukjora tei kaham angno bonono sunglaijak sinamo suklaijak Bureau Report I News.